Da ni'n ddechrau'r noson hynna fo'r grŵp gitar canol. We're going to start the evening tonight with a middle guitar group. I see the girls walk by dressed in their summer clothes. I have to turn my head until my darkness goes. Heddiw yn Galeri, da ni'n cyrraedd uchafbwynt Ysgol Roc a da ni'n bod yn ymarfer at Perfformiad heno. Lle mae pawb sydd wedi chwarae gitar a drums a pethau yn mynd at ei gilydd i chwarae gig. Jyst yn chwarae'r cynnion da ni wedi bod yn dysgu dros y tymor a jyst cael chans i perfformio fo. Dwi'n neud Don't Stop Me Now a No More Mr Nice Guy. Mae hyn yn pwysig oherwydd mae'n dangos bod ni wedi dysgu'r caneuon a da ni'n gallu chwarae mewn band. Codi hyder ni a jyst rhoi profiad ni yn chwarae o flaen gynulleidfa. Mae'n bwysig i bobl sy'n dysgu achos bod yn datblygu hyder nhw a rhoi profiad iddyn nhw. Diolch mawr i'r tiwtoriad a'r pobl ifanc sydd wedi bod wrthi'n brysur i'n baratoi ar gyfer hyn yma. Diolch yn fawr i chi gyd.